Jotono lamsogo, haino hai ani vlog o chwng tini khe tam khai norok phunukgana. Chwng tini chini church, abo hai khe chwng pura tini ano chwng jotono khulugwi pura oro kwtal bai khe chana bagwi chwng thangwi tonglai. Chini samung khainai rokno mistri, ino hai mistri. Jugali. Bo phwrwngwi tongo tabuk. Abo sang khuluk, abo sang khuluk. Chini jugali rok nariko. Jugali. Nwng tini tamo mui bai tiffin tukhasa? Ang tini mui hwnkhe dalok sampra. Hwnkhe bokhorok, hwnkhe tok yakung, bote gizzard ta. He, he, he. Hwnkhe tei sajna bwthairok samsa torok milogwi. Oh, ni abo jephuru mai chalai phuru kisa ano bagwi do. Nwng khai tamo bai tini mai tukha sakha de? No comment. No comment. Tamo nwng buino chariya, na nwng sim chanai? Ang simi chanai, ani chajaknai ani ichha. Ang to nini chajaknai nini ichhano. Da ko nwng mui chwngno khe chari ta do. Nwng le share khaina la nini. Share ma khainai. Ma khainai na. Bo le khainai so. Chini samung tangnai rok phai tongo, baksa mai se ekho, baksa mai se phaikha. Abagwi je chai haijak rok khe samung khai tongkha. Tini belai khe tungjaknai ang bujimani. Chini dalok tei samung khainai rok phai tongo. Hai, yako nwng mai se hai khe? Mai tamo se hai drop. Nwng tini Dipon bai tam tiffin to hai sa? Tungjak liya. Wansukha, tiffin paisa lai hinwi. Acha. Do, chini bai share khai chalai ta hai da. Tini o jaga tamo khe phaikha chwng oro. Ang khe sana muchungmani hai se. Ei do sai khna di. Nor nugwi mankha na thanai vlog o. O jaga ni, o chini church ni, yani ki, Rojong Baptist Church ni, chini manwi rok selaimani, abo hai khe ko, hwnkhe abo se bai khe, tabuk khai, hwnkhe yang kisa phunukna, tabuk khai tin muthungwi tongo, abo drop o swbaina bagwi, chini church no, Rojong Baptist Church. Chini samung khainai rok phai tongjak, chini samung khainai phai tongjak. Tak chwng katna hwnna thang tonglaio. Karon tamni hinkhe tina khulak phuru kanani jaga kwrwi, aboni bagwi chwng agio chini buphang rai tonimani abono chwng tak nahar digi chwng thangwi tonglaio. Ye dekho. Bini sandal no specially. Tini khe paikha. Tini khe paikha, amo bo thaka bo paikha. Abo tongnai lagi no. Mo khe chini traditional rignai. Mun chwng rignai hino. Nai di. Abo pa pura desi, desi jugar. This is desi jugar. Chwng o kat no talangna hailio. O kaisa timi se lengmani, ba, ba. Lengkha. Ede. Borok twi lejak, ba. Bui hai camera kaham khai rwngya. Tamsuk lo rijak ang ba. Pa, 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 pa. Langsung. O, Riya, nwng mai chakha? Oh. Borthol bazar, Tungai Siri Siri ni jorao bazar puila o. Yang di thengke, mangso khola, a khola, bermar khola, yang di thang. Mui, mo hwnkhe puri. Pangse pair khika, taisi mana han thangka thari. Koita tiffin nakha ne? Hwnkhe total 13ta nakha, hwnkhe ang to tiffin chaya, hwnkhe ani bagwi misti singra nakha. Tei jara chana naising tongnai to belai kharok thangkhe naising laijak. Tamo khai thangnai paitongnai rok sai naitongnai rok chanai rok belai khe berjago naising laijak borok ekdom tabuk chwng talang thangnai. Taron tin belai dokhana. Nok khulai mane, a jora khuluk rakha. Ani ko mistri. I mistri ni. Ang no yang sakti phunukno, tike khuluk rakha. Tike, tike. I mo kai, yang thang. Ya, iya re. Wah, sublai. Oi, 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 oi. Juta sikla tu. Le saka bo. Iya, bo thang ba. Ya, ya. Nai. Sakani. Sinjo bo thok oro. Sinjo no ekdom birman khairi suka. Hakor korbai tam tam khaibi. Are na ante khaila korika. Nare bisa. Asa kodo kodo beng pi hebe bo. Yang gara. Mistri babu, ya nangre. Ya na tese kangka. Borok onok ngo. Oro surung khanya bagwi. Sitang le oro rod rung bagwi. Saka de si church ni. Kaisa ano gana kana de sin church gana o. Kotorma naithok khe tangjak. Ei, saklai nai de. Tuka borok mang tini. Wah, birat khe. Ih, khe bo. Borok khe, nini jotono khulugwi, tangmo, khuluk bai khe kutha, seberai nai. Aha. Nungya, nungya abo, kaham no. Nungya, ba. Nung busi hilik ba, abo klai kone baye, bapre. Nungya. Lengor tang khaito. Omo de. Biko, haima kana church tanglaimani hingke oro sini church ni ustor bagwi hakor tok tongla khe da. Oro ani rokon sini te church ni. Acha. Tung suka na? Tung na sagre. Tung ma de. Obo mutu tung themiya. Hot bai baksa. Full energy romwi se samkhai tongna yango. Asa tim kotorma boni khe rwkha hade. Mano chwng usuk khana bagwi tikun khaya. Niko bal kha de. Lam ting thaka mo tabuk subainai hingke ba mono team yango ri phelaikha nuhukha tongmani agi tamo jisi phai mo soman khai khe pore chwng nok sulainai. Chwng amtwkhe swbai gra kha taksuk jora tei tabukno kaisa kaisa kat khuk tonglaio. Nari wngkha ekdom weak wngjak. Khaikha tini bo hai oro. Khaini kwswk kwrwi khuna. Tongo. Haiphang khaikha ta bobo. Toke. Ei, norok kaisa ang manwi phunukgano. Naija manwi. Chini kokborok khe toke hino. Norok bai, norokni tamo hwnmai sata. Nahare toke. Wa, bwrwi, kirimo singsa. Ho, ho, ho. Hap. Ma. Nabini chwng soman khe khilaikha. Are, chwng bwswk khaikha. Obo hai khe khalai baikha, khuluk baikha. Babare. Tini berai chungkha. Tak 37 thangwi tongo. Tungmani. Omo tak chwng swbai pai kisa. JCB khwna phungo hai. Tormani hwnkhe. Haino normal side tono. Phano. 40 bai 65 khe kitingnai, boni jaga short ni bagwi. Abagwi nai chwng bwswk tam khaiman, chwng naithorman, chwng abono khaina bagwi chwng chaitugwi tonglai da. Wak bahan subui tonglaio. Thangwi chanani. Thangwi chalainai. Hwnkhe obo boni khe ma sumai di, norokno ekta experience kaisa rwna. Obo yang bukur. Obo bukur no nai di. Mo ek side o mo dikhe rikha khe oro jotono mui thangmani, tei kaisa rikha bo mui thangmani. Sogwi chaya. Hangwi se chao. Hai rok chai. Tongkho kangmano. Tongkho kangmano. Oro 4 kg ni bahan, bahan. Tomsa. Tomsa. Tomsa.